Wel da i chi croeso cynnes i'r oedfa bore yma yn gweld dan ofal Emyr a ni'n dymuno bydd Duw yn agos ato ni wrth ni gyd addoli y bore yma ti'n ni'n agos ato fi. Mae yna beth i gyhoeddiad, dyn nhw ddim ar y sgrin gan bod ni'n aros i'r laptop gyfer gyda'r PowerPoint ar gyfer y coeddiadau a'r emynau, ond yn ffodus iawn, trwy dechnoleg modern, mae'r emynau wedi ddanfon ar WhatsApp grŵp y capel i chi. Felly os oes gyda chi ffôn neu declyn, chi'n gallu cysylltu o WhatsApp nawr, yna ydych chi weld yr emynau ar y ffôn neu declyn arall. So'n siŵr sut oedd yr eglwys gorau yn dopi i'r dechnoleg fodern, ond mae'n syniad da i roi'n ar y WhatsApp tra bod ni aros am y laptop i gyrraedd. Ac yna, felly, jyst felly fydd yr wythnos, yn syml, mae cwrdd gweddi nos Fawrth am 7:45 a y bwriad yw yn ei grwpiau tai sydd nos Fawrth fel mae'n digwydd, ond mwy o thebyg, gafod gyfer o bobl bant ar ei gwyliau, falle cyn lleied o bobl yna, mae'r bwriad yw cyfarfod yn hi Emyr y Catrin am 7:45 nos Fawrth. Ond os chi'n gwybod bod chi'n myr, yna os ydych chi'n rhoi gwybod i Emyr, achos mae angen dau grŵp allwn ni drefnu hynny, ond y bwriad yw gyfarfod gweddi yn hi Emyr y Catrin nos Fawrth. Ac yna, jyst am beth i gofio mewn gweddi, os chi ddim gallu bod yn cwrdd os hon, neu os chi bant rôl i fi, jyst am beth am wrth hon, mae Wyn yn darlithio yn Eisteddfod, yn dywydd Eisteddfod yn ei barod. Mae'n darlithio yn Eisteddfod wrth hon a Lloyd Jones a Caerdydd fi'n credu. Fi'n gofio am Wyn ac hefyd y gynulleidfa fydd yn gwrando a'r darlithodd hynny. Ni wedi bod yn casglu dros y mis diwethaf ar gyfer Helen Job a'i gwaith hi. Dyma'r sil ola ar gyfer casgliad. Ond jyst i nodi bod hi wedi dafod e-bost gynt yn yr wythnos yn sôn bod hi fod i fynd i wlad Pwyl ar gyfer i'w gynadledd, ond bod hi wedi methu mynd achos bod un sal a ni'n gofyn am weddi dros hynny gan bod ni'n casglu ar gyfer i'r mis yma. Ond ni'n dod yn syniad da i godi yna gyda chi bore yma. Ac yna, mae yna daflen myrff diweddaraf wedi cyrraedd. Felly cofiwch pigo'r un o'r yna lan ac i weddio dros gwaith myrff. A hefyd ni'n sylwi bod UCCF wrth os hon yn cael cyfnod arbennig o weddio dros y gwaith yng Nghymru. Ac felly os ych chi'n tanysgrifio e-bost nhw, byddwch chi'n gwybod yn barod siwr o fod. Ond os ewch chi wedfan nhw, bydd yna rhywbeth bob dydd i weddio am waith UCCF yn Nghymru a mae'n gyfle da. Cofiwch, wrth gwrs, am aelodau, rhai sydd yn sâl i ddim yn gallu bod yma, ac eraill a'i gwyliau. Ni'n cofio dan gilydd yn ystod yr wythnos. Ta beth, ni droi at yr agwedd mewn gweddi. O agwedd Dduw, ni'n diolch ti, ni'n dod at Dduw sydd yn gwybod bob peth, yn rheoli dros bob peth, a dy law di ar bob peth. Ac ni'n diolch i ti, dy fod ti yn dduw mawr, yn dduw sydd ar wahân i, yn dduw sanctaidd, yn dduw tragwyddol, ac hefyd yn dduw personol, yn dduw ni'n gallu galw bore yma yn dad i, yn dduw sydd wrth i fodd gyda'i bobl yn dod a'n deisyddiadau ger i fron. Ac arglwydd ni'n dod felly ata ti yn cynnig dim byd mewn gwirionedd. Dim byd o'n hunain, ond yn unig yr arglwydd Iesu Grist a'i heiddiant ti. Ac ni'n dod yn gweddio, ni wedi dderbyn i bore yma oherwydd i waith drosto ni. Wedi dderbyn i bore yma
Wedyn bod ni'n dod yn pledio i gyfiawnder ni, a'i aberth ei drosto ni. Ac arglwydd, ni'n dod gan ddymuno bod ti yn ein llanw ni a ddysbryd ni. Ie, bod ni ddim yn cael ein dallu i'r gwirionedd am yr arglwydd Iesu Grist, ond bod ni yn gweld bod ynddo fe mae gyda ni drysor sydd yn mwy gwerthfawr na pob peth arall felly ni ddechmygu neu ddesygu. O arglwydd, ni'n gweddio, dyn ni ddim yn unig yn dweud hynny, ni'n gwybod hynny yn y meddwl. Ond ie, bod yn calonau ni yn cael ei llenwi gyda dylywynydd ni wrth ni fyfyrio a'r dair di bod. I'r grefydd yn gweddio. Bydd gyda rhywun sydd ddim yma, ni'n gweddio rai sy'n gwrando ac yn ymuno ar-lein ac i ni arwydd. Ni'n gweddio bod ni'n gwybod bod ti bresennol yma gyda ni yn siarad y bob un ohono ni ac yn defnyddio Emyr, defnyddio air di trwy'r ysbryd lan bod i ddangos ni'r arwydd Iesu Grist mwyn i'r gofiant. Amen. Amen. Diolch Rodri. Wel, ni'n mynd i trio canu yn gilydd. Gobeithio bydd yr problemau technolegol ddim yn ormod o rwystyr un addoliad ni bore yma. Ond ni'n mynd i ganu rhif 536 o'r llyfr y mynau. Iesu, cyfaill fy enau di. Gad i'n ffoi i'th fynwes gref. Traf o'r tonen codi'n llu ar y storm yn rwyg o'r nef, cudd fi geidwad. On i ddaw terfyn y tymhesloedd maith. Dŵb fi'n iach i'r hafan draw, derbyn fi. Ar ben y daith. Ar ail bennill, noddfa arall nid oes un. Wrthyt, glin fy enaid gwan. Paid am gadael. Bydd dy hun i mi'n gysur ac yn rhan. Ti yw gwrthrych mawr fy ffydd. Ti yw'n nghymorth neb ond ti. Cudd fy mhen di gysgod cudd. O dan nawdd dy adain di. Mae'r geiriau yna, ti yw gwrthrych mawr fy ffydd. Yn mynd i fod yn rhoi pwysig i'n i'r bore yma yn meddwl am ein ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, nawn ni sefyll, nawn ni ganu efo'n gilydd. O'r ton
Wel, bore yma, o'n i'n tybio bydd y llawer i ffwrdd, a felly o'n i ddim meddwl byddwn ni'n dechrau ar adran newydd yn y bregaeth ar y mynydd dyn gilydd. Felly, ni'n mynd i droi bore yma at Galatiaid pennod 3. Galatiaid pennod 3, ag adnodau 1 i 14. Ac fel o'n i'n awgrymu, ni'n mynd i fod yn meddwl y bore yma. Ychydig am be mae'r apostol Paul yn dweud fan hyn am ffydd. Am ffydd y Cristion. Felly Galatiaid pennod 3 a dechrau yn yr adnod gyntaf. Y Galatiaid dwl. Pwy sydd wedi'ch reibio chwi? Chwi, y darluniwyd ar goed o flaen eich llygaid, Iesu Grist wedi'i groeshoelio. Y cwbl rwyf am ei wybod gennych yw hyn, ai trwy gadw gofynion cyfraith y derbyniaswch yr ysbryd, ynteu trwy wrando mewn ffydd. A ydych mor ddwl â hyn? Wedi chwi ddechrau trwy'r ysbryd, a ydych yn nawr yn ceisio pen y daith trwy'r cnawd? Ai yn ofer y cawswch brofiadau mor fawr, os gallant yn wir fod yn ofer? Beth ynteu am yr hwn sy'n cyfrannu i chwi yr ysbryd ac yn gweithio gwirthiau yn eich plith? Ai ar gyfrif cadw gofynion cyfraith? Ynteu ar gyfrif gwrando mewn ffydd mae'n gwneud hyn oll? Mae fel yn achos Abraham. Credodd yn yw, ac fe'i cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Gwyddoch gan hynny am bobl ffydd. Mae hwy yw plant Abraham. Ac mae'r ysgrythyr, wrth ragweld mai trwy ffydd byddai Duw yn cyfiawnhau'r cenhedloedd, wedi Prygethwr Efengyl ymlaen llaw wrth Abraham fel hyn. Bendithir yr holl genhedloedd yno ti. Am hynny, mae pobl ffydd yn cael ei bendithio ynghyd ag Abraham un llawn ffydd. Oherwydd mae pawb sy'n dibynnu ar gadw gofynion cyfraith dan felltith. Achos mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un nad yw'n cadw ar bob peth sy'n ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith a'i wneud. Mae'n amlwg, na chaiff neb ei gyfiawnhau ger bron Duw ar dir cyfraith, oherwydd y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Eithir nid trwy ffydd yw egwyddor y gyfraith, dweud mae hi yn hytrach y sawl sy'n cadw ei gofynion a gaiff fyw trwyddynt hwy. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith. Oherwydd mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un a grogyr ar bren. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu i'r cenhedloedd yng Nghrist Iesu mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a addawyd. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air e. Nawr blant, bore yma ni'n mynd i fod yn meddwl lot am ffydd. A felly fi eisiau trio helpu chi i ddeall beth yw
ffydd. A fi'n mynd i drio helpu chi ddeall beth yw ffydd gan ddefnyddio hwn. Beth sy'n gen i fan hyn? Mae gen i Jaffa Cake. Ti'n iawn, Griff? Ti'n iawn? Ti wedi gweld un o'r un o'r blaen, do? Maen nhw'n wych yn dydyn nhw. Jaffa Cakes. Ddim yn gacen, biscuit yw e, really. Blas oren a siocled. Mae hwn yn flasus tu hwnt. Mae'n blasu yn hyfryd. Okay? Nawr, fi wedi dangos y Jaffa Cake i chi. Chi wedi clywed amdano fe, chi wedi gweld e fan hyn, do? Fi wedi dweud wrthoch chi beth sy'n wir amdano fe. Mae'n blasu fel siocled ag oren a mae'n hyfryd iawn. Mae'n flasus tu hwnt. Ond, be chi angen neud efo Jaffa Cake? Ydy e'n ddigon jyst i glywed amdano fe, a gweld e, a gwybod amdano fe? Na, be chi fod i wneud efo Jaffa Cake? Wel, i fita fe. A dim ond, wrth bita fe, roi yn eich ceg a cnoi, sori, chi ddim bod i siarad eich ceg ar agor. Bwyd yn eich ceg, ond dim ond pan chi'n bita fe, chi'n dod i weld, mae e'n flasus. Mae e'n hyfryd. Nawr te, beth sydd â hwnna i wneud efo ffydd? Wel, ni gallu clywed am Iesu. A mae hwnna'n bwysig. Ni'n gorfod clywed am Iesu a gwybod pwy yw e a be mae wedi wneud drosto ni. Na'r cam cyntaf. Fel clywed am Jaffa Cake. Yna, ni angen credu. Credu bod beth mae'r Beibl yn dweud am Iesu yn wir. Mae hynny'n bwysig, just fel credu bod Jaffa Cake yn flasus. Ond yna, mae rhaid wneud rhywbeth arall. Ffydd yw credu yn Iesu Grist. Ffydd yw, mewn ffordd, blasu Iesu Grist. Ffydd yw derbyn Iesu Grist. Ffydd yw roi ein bywyd ni i Iesu Grist. A dim ond pan ni'n neud hwnna, just fel roi Jaffa Cake yn eich geg a cnoi a blasu e, dyna yw ffydd. Mynd at Iesu a roi eich hunan iddo fe. Mynd at Iesu a credu ynddo fe a gweld drostoch eich hunan bod e yn hyfryd. Okay? So dyna yw ffydd. Ac yn y bregeth, ni'n mynd i feddwl mwy am ffydd y Cristion. A fi eisiau chi drio canolbwyntio, gwrando, a meddwl be mae Duw yn dweud wrthoch chi bore yma. Okay? Reit, wnawn ni ganu eto dwi'n gilydd. Ni'n mynd i ganu o Grym Mawlin. Uh, 23 yng Ngrym Mawlin. Dewch i'w weld. Dewch i'w weld. Frenin cariad. Dewch i'w weld. Gwelwch goron ddraen a gwisg o borffor drud. Creulon groes ar ei gefn. Gwawd y milwyr gwaedd y llu. Unig ac heb gyfaill dringa at y bryn. A ddolwn wrth y draed. Ma'n cwrdd i lyd a hedd. Ac fe olcher eog fyd gan gariad pyr. Yn bechod drosom ni. O gad i'n ddeall hyn. Dofn frywiau cariad weiddant maddau dad. A ddolaf yr oen gas ei ladd. Ond o'n i sefyll i ganu.
Ond ni weddiod yn gilydd, ni droi at yr arglwydd. Bechod drosom ni. Gad i'n ddeall hyn. Arglwydd, mae'r geiriau yna'n rai mawr ac yn ryfeddol ac arglwydd prin i ni yn gallu deall nhw mewn gwirionedd. Fod yr arglwydd Iesu Grist. O'n dibechod Duw, yr un perffaith a di-niwyd. Fod wedi dod yn bechod drosto ni ar y groes. Fod wedi dod yn wrthrych melltith ar y groes. Fod wedi cael ei gosbi wedi diodde drosto ni ar y groes. Dad, helpa ni. Helpa ni i weld hyn ac i sylweddoli hyn ac i gredu hyn ac i roi'n ffydd ni yn hyn. A thaddoli di, arglwydd. Ni yn gofyn bore yma arna ti i roi ffydd i ni, arglwydd. I ni gyd yma'r bore yma wedi clywed am yr arglwydd Iesu Grist. Ni wedi clywed y pethau hyn o'r blaen. A falle bod ni wedi cyrraedd y pwynt o wybod ac o gydnabod fod y pethau yma yn wir a bod nhw'n gwneud synwyr arglwydd. A bod nhw'n esbonio ein sefyllfa ni a sefyllfa'r byd yma ac ni'n cydnabod pwy yw Iesu, ond arglwydd, ni angen mwy na hynny. Ni angen profi arglwydd, ni angen blasu, ni angen derbyn arglwydd, ni angen ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist a gweld mae fe yn unig all ein hachub ni. Dad, ni'n gofyn neu di helpu hynny nawr i fod yn wir amdano ni. Arglwydd neu di meddalu'n calonau caled ni. Neu di ddod a roi bywyd yno ni ac i helpa ni i weld ein angen am pechod ni a helpa ni droi mewn ffydd at yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gwybod mae dyna yw ein angen mawr ni bob un a dyna yw angen ein byd ni a arglwydd ni'n meddwl nawr am gwersylloedd hynny sydd wedi bod yn meddwl am rai o'r bechgyn oedd ar wersyll dros yr wythnos diwetha yn cael cyfle i glywed amdano ti. Arglwydd ni'n meddwl am yr ymgyrchu sydd wedi bod yn y sioe frenhinol a nawr yn yr Eisteddfod a arglwydd ni'n meddwl am yr cyfleoedd eraill fydd dros yr haf i rannu'r efengyl, i rannu'r newyddion da yma o lawenydd mawr a arglwydd, ni'n gwybod yn ein gwlad ni fod yna lawer iawn o bobl. Yn arbennig ymysg y Cymru Cymraeg sydd di clywed am Iesu a sydd yn gwybod falle pethau amdano fe ac eto arglwydd ni ddim yn gwybod faint o'r bobl hynny sydd eto yn credu ac wedi ymddiried a arglwydd dy waith di yw hyn a felly ni'n gofyn nawr arna ti i drigarhau wrth ein gwlad ni. Sgweli di fod yn dda. Dad, gweithio nawr yn rymus trwy dy bobl di, trwy dy eglwys di yn ein gwlad ni. Gad i dy air di fynd allan yn rymus a chyflawni i waith. Sgweli di fod yn dda. Dad, ni'n meddwl am cynadleddau fydd yn digwydd. Ni'n meddwl am Lois nawr lan yn Cesig a yn cyflwyno i gwaith hi nawr i ti a arglwydd iechyd hi yn dal di colli llais arglwydd a ni'n gwybod beth ni'n rhoi stredig iddi
dros yr haf. Ni'n gweithio bydd y di yn rhoi gwellad buan iddi hi ac yn ei chynnal hi yn hyn. Ni'n gyflwyno eraill yn ein plith sydd yn dal i fod yn sal neu'n wan ar hyn o bryd. A'r glwydd eto yn gofyn am wellad, yn gofyn i ti fod yn agos. Yn gweddio bydd ein ffydd ni fel dy bobl yn ein annog ni. Ac bydd y dyd y hun yn agos ac yn gysur os gweli di fod yn dda. Da, ni'n cyflwyno aelodau'r eglwys sydd ar wyliau ar hyn o bryd. Ac yn gallu cael rhywfaint o seibiant. Ni'n gweddio bydd yr amser yma o orffwys yn un bendithiol ac yn un da iddyn nhw. Da, ni'n gweddio dros reiniau ein plith ni sydd ddim yn cael gorffwys a sydd yn flynedig a dan straen. Arglwydd, diolch fod yr Efengyl yn newyddion da i bawb. A fod na lawenydd i'w brofi gyda thi y bore yma. Dad, gad i hynny fod yn wir nawr, wrth i ni daddoli di. Wrth i ni feddwl am yr arglwydd Iesu a be mae ydi'n neud a yr newid yna mae yn ei gynnig i ni arglwydd. Wrth i ni feddwl am y pethau hyn i gyd. Arglwydd llenwa'n calonau ni am mawl ac addoliad, llawenydd a gobaith a seil dros dy enw mawr dydd y hun. Dad, helpa ni nawr. Ni'n gofyn i ti fod gyda ni a'n derbyn ni. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto cyn troi at air Duw. Ni'n mynd i ganu rhif 15 yn yr atodiad. 15 yn yr atodiad. Dyledwr i ras ydw i fi. Am ras cyfamodol mae'n ham. A gwisg dy gyfiawnder o'n cylch, nid ofna fi ddyfod wrth flaen. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu. Am ras
Wel, trowch gyda fi i Galatiaid pennod 3 ag adnodau 1 i 14. Yn yr adran yma, yr apostol Paul yn siarad efo'r Galatiaid, yr eglwys yma, ac mae yn siarad am yr hyn sydd yn wir am Gristnogion, ac be mae'n ei galw nhw, be mae'n galw Cristnogion, wel, dwy waith mae'n cyfeirio atyn nhw fel pobl ffydd. Pobl ffydd. Neu, mae'n sôn amdano nhw fel rai sydd yn gwrando mewn ffydd. Hynny yw, dyma sydd yn ei nodweddu nhw. Dyma sydd yn nodweddu y Cristion. Dyma sydd i nodweddu pobl yr arglwydd. Dyma sydd i nodweddu plant yw. Mae pob math o ffyrdd o gyfeirio at Gristnogion, ond does, ond fan hyn, mae'n galw nhw yn bobl ffydd. Y rai sydd yn gwrando mewn ffydd. A bore yma, beth i fi eisiau ei wneud yw natgoffa ni o hyn. Fel mae Paul yn atgoffa'r Galatiaid o'r hyn o'n nhw'n gwybod, i fi eisiau natgoffa ni o'r hyn i chi siwr o fod yn gwybod. Os ych chi'n Gristion, ych chi'n berson ffydd. Chi'n berson sydd fod i ddod a gwrando ar air Duw mewn ffydd. Mae ffydd, credu, ymddiried, pwyso ar yr arglwydd, dibynnu'n llwyr arno fe, mae'n rhan gwbl ganolog, gwbl anfodol o bwy ydych chi. Ac os nad ych chi yn Gristion eto'r bore yma, yng ngobaith i yw y bydd yr arglwydd yn siarad â chi ac yn dangos i chi yr hyn sydd ar goll. Mae falle nid beth sydd ar goll yw bod chi angen clywed mwy neu deall mwy. Beth sydd ar goll yw bod chi angen blasu, derbyn, ymddiried drostoch chi eich hunan. Mae ffydd yn gwbl ganolog i efengil yr arglwydd Iesu Grist. Dyma sydd yn ei osod ar wahân oddi wrth pob grefydd arall, pob syniad arall, pob athrawiaeth arall. Ffydd yw beth sydd yn ei wneud yn efengil yn newyddion da, go iawn i bawb. Chi'n clywed pobl weithio'n dweud, mae pob person sy'n dilyn crefydd yn berson o ffydd, the peoples of faith, ond dyw hynny ddim yn wir. Dyw hynny ddim yn wir. Mae pob crefydd arall, pob athrawiaeth arall, mae yna elfen o ddibynnu ar weithredoedd, dibynnu ar cyfraniad chi eich hun, dibynnu ar beth i chi yn ei wneud. Nid yr efengil. Mae'r efengil o'r dechrau i'r diwedd a pob cam yn y canol trwy ffydd. Trwy ffydd. Mae credu yn y lle cyntaf yn weithred o ffydd. Mae'r ffordd i ni'n byw wrth ddilyn Iesu, mae'r pethau yna'n cael ei gwneud mewn ffydd ac i ni'n edrych ymlaen i'r diwedd gyda ffydd yn addewidion yr arglwydd. Ffydd yw yr equaliser mawr. Dim os pwy i chi, dim os beth yw'ch statws chi, dim os lle chi wedi cael eich geni, dim os beth yw'ch sefyllfa chi mewn bywyd, dim os beth yw'ch gallu ymenyddol chi, dim os beth yw'ch diddordebau chi, dim os beth yw pa fath o gymeriad sydd gyda chi, chi'n gallu cael hyn. Dim os rydych chi wedi byw yn y gorffennol, dim os pa benderfyniadau a chamgymeriadau ych chi wedi gwneud yn eich bywyd chi, dim os pa mor bell ych chi wedi crwydro, chi'n gallu cael hwn. Chi'n gallu cael ffydd. Chi'n gallu dod i adnabod yr arglwydd yn yr un ffordd â phob Cristion arall.
pob person o ffydd arall. I chi bore yma yn gallu dod a chi'n gallu clywed yr neges syml yma, falle am y tro cyntaf, falle am y ganfed tro, dim ots. I chi'n gallu dod a chi'n cael eich cyflwyno gyda'r neges yma sydd mor elfennol. Hynny yw, mae plant yn gallu deall, dyna'r pwynt. Mae plant yn gallu deall bod nhw'n gwneud pethau yn anghywir. Mae plant yn gallu deall bod yna ganlyniadau i hynny. Mae plant yn gallu deall fod yna ffordd i osgoi cosb am bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cael ei gosbi yn ein lle ni. Mae plant bach yn gallu credu hynny. Ac i chi'n gallu hefyd. I ni'n bobl ffydd. I ni'n rhai sydd yn gwrando mewn ffydd. Dyna yw yr unig ffordd i adnabod yr arglwydd bore yma. Beth yw Cristion? Wel, nid yn y lle cyntaf person da, nid yn y lle cyntaf person llwyddiannus, nid yn y lle cyntaf person gweithgar ac effeithiol, nid y pethau hynny sydd yn achub chi, ond ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist yn unig. Mae'r Apostol Paul yn gweud mewn man arall yn dydi, trwy ras rydych wedi'ch achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn. Dim lle ydych chi yn ffrostio. Roedd Duw ydy. A ni'n anghofio hyn. Ni'n anghofio hyn o wythnos i wythnos, ni'n anghofio fe o ddydd i ddydd. Ni'n dod at yr arglwydd mewn ffydd. A ni'n cael yn achub o ddydd i ddydd, ac i ar ddydd y farn, yr un ffordd fyddwn ni'n dod at yr arglwydd. Heb unrhyw beth yw gynnig ohono ni'n hun. Ond ein ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly, be mae'r Apostol Paul yn dweud am ffydd fan hyn yn Galatiaid 3? Wel, y peth cyntaf fi eisiau ni treulio chydig o amser yn meddwl am yw gwrthrych ein ffydd ni. Beth neu pwy yw gwrthrych ein ffydd? A mae'n hollol amlwg yn dydy Galatiaid 3 adnod 1. Y Galatiaid 2. Pwy sydd wedi'ch reibio chwi? Chwi y darluniwyd ar goed o flaen eich llygaid Iesu Grist wedi ei groeshoelio. Mae Paul yn dweud, chi'n gwybod yn iawn beth oedd ei neges ni. Chi'n gwybod yn iawn pwy wnaethon ni gyflwyno i chi. Yr arglwydd Iesu Grist. Ond nid yn unig hynny, chi'n gwybod yn iawn sut gafodd ei gyflwyno i chi fel un wedi ei groeshoelio. A ni'n cofiwch nôl. Sdim amheuaeth. Sdim mae'r cwestiwn. Oedd yna ddim beating around the bush fan hyn. Mae wedi cael ei gyflwyno i chi ar goed o flaen eich llygaid. Fel hyn, yr arglwydd Iesu Grist, mab Duw yn marw ar groes. Oedd yna dipyn o ffys yn ddiweddar ond oedd bod yna furlun, yr mural mawr yma, yng Caerdydd wedi cael ei beintio drosto fe, chi'n cofio? Ac oedd pobl mor siomedig achos o'n nhw'n hoffi'r murlun yna gymaint, oedd rhaid wedyn mynd ati ail beintio fe. Unwaith eto, a sa'n gwrs chi wedi gweld y murlun mi'n siarad amdano fe, mi'n siŵr bod chi wedi gweld y math yna o lun. Chi'n enfawr ar ochr adeilad. Mural enfawr. Ac wrth gwrs, beth sy'n wir pan chi'n gweld hynny? Wel, chi'n gorfod sylwi arno fe, ynddi chi? Dyna'i bwyntau. Hynny, chi'n gallu anwybyddu y llun bach. Pwy sydd wedi edrych ar y llun bach yma ar y pinfwrdd? Siwr o fod chi wedi gwybod bod yna, ond chi wedi edrych arno fe o ddifri, achos dros llun bach ar yr ochr yw, ond pan ych chi'n gyrru neu'n cerdded ac yn ymwneud hyn, bwff! Chi'n talu sylw. A chi'n methu anwybyddu, a chi'n gwybod yn iawn murlun o beth yw e. A mae Paul yn dweud wrth y Galatiaid, nathon ni ddarlunio yr arglwydd Iesu Grist i chi.
Nathon ni roi mor fawr ag y gallwn ni. A beth oedd yn wir amdano fe, siwr nathon ni gyflwyno fe i chi fel un wedi groeshoelio. Ar goedd o flaen eich llyged. Ar groes. A nid yn unig hynny, mae Paul wedyn yn atgoffa nhw yn dydi o pam fod Crist wedi ei groeshoelio. Drychwch ar adnod 13. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith, pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith, oherwydd mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un a grogir ar bren. Ond Paul yn dweud, chi'n cofio sy'n nathon ni gyflwyno Crist i chi? Wel, fel un wedi groeshoelio. A chi'n cofio pam fod e wedi groeshoelio? Pam fod e wedi cael ei grogi ar bren? Wel, oherwydd fod e wedi diodde melltith. Oedd e wedi dod yn wrthrych melltith. Fe nath e dderbyn ynddo fe ei hun canlyniadau ein melltith ni. Ein tor cyfraith ni. Ein pechod ni. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith. Chi'n cofio hynny Galatiaid? Chi'n cofio hynny bore yma, Eglwys Efengylau Cymraeg Caerdydd? Dyma gwrthrych ein ffydd ni. Neb arall, na dim byd arall ond Crist croeshoeliedig wedi wneud yn felltith ar y groes mwyn prynu ryddid i ni. Dyma gwrthrych ein ffydd ni. Y mab tragwyddol a ddaeth yn gnawd. Y Duw ddyn nath ddod yn un ohono ni. A byw bywyd perffaith pam? Mwyn cyflwyno'r bywyd yna'n aberth ar y groes. Yr un ddifau, dynam yn mynd i'r groes ac yn dod yn felltith yn cael ei gamdrin a'i guroi, a'i gablu a'i drin mor ofnadwy. Yr un perffaith yn cymryd cosb Duw am bechod arno fe ei hun pam mwyn yn achub ni. Ond yng ngolwg y byd, mae hynny'n swnio yn hollol wirion. Yng ngolwg y byd, mae dyn yn marw ar groes yn edrych fel gwendid a pholineb, yn tragedy pathetic. Mae'n edrych fel methiant llwyr. Ond na, medde Paul, dyma yw gwrthrych ein ffydd ni. Dyma lle i ni fod i edrych ato fe. Dyma'r un i ni'n ymddiried ynddo fe. Dyma y bywyd a'r gweithred i ni yn pwyso'n gyfan gwbl arno fe, y groes. Y Crist croeshoeliedig atgyfodedig. Dyma gallu a doethineb Duw. Dyma cynllun Duw i'n hachub ni. Dyma sut. Dyma'r unig ffordd. Mae unrhyw un yn gallu dod at Dduw trwy ffydd yn hwn. A fel wedi gweud, ni'n anghofio hynny, yndi ni? Ni'n anghofio hynny mor aml. Peidiwch anghofio. Peidiwch anghofio, mae'r Cristion yn berson ffydd. Ffydd yn byw a ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist ac yntau wedi ei groeshoelio. Peidiwch anghofio hynny. Peidiwch chwaith a teimlo rhyw swildod o hynny, neu chwarae hynny lawr. Dyma fe. Pan mae Paul eisiau atgoffa'r Galatiaid canolbwynt ei ffydd nhw. Mae'n dod â nhw fan hyn, at y groes. Dyna'r pwynt cyntaf, gwrthrych ein ffydd ni. Yna, yr ail beth i fi eisiau ni sylwi arno yw
yw canlyniad ein ffydd ni. Pa wahaniaeth mae'n neud felly fod y dyn yma Iesu, y Duw ddyn, wedi marw ar y groes? Wel, mae Paul yn esbonio ychydig o hyn i ni, yn dydy? Edrychwch ar adnod 6 i 8. A mae fel yn achos Abraham. Credodd yn Huw ac fe'i cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Gwyddwch gan hynny am bobl ffydd mai hwy yw plant Abraham. Ac mae'r ysgrythyr, wrth ragweld mai trwy ffydd byddai Duw yn cyfiawnhau'r cenhedloedd, wedi Prygethwr Efengyl ymlaen llaw wrth Abraham fel hyn, bendithyr yr holl genhedloedd yno ti. Mae Paul yn dweud fan hyn, wrth i ni roi ein ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist, wrth i ni gredu yn ni, wrth i ni dderbyn be mae'r groes yn dangos i ni, sef bod ni wedi methu a bod ni yn heiddi barn a chosb, ond bod Crist wedi dewis dod i gymryd y felltith yn ein lle ni. Pan i ni'n credu hynny, neu jyst clywed, neu jyst cytuno fan yn wir, ond ymddiried yn hunan yn hynny, mae Paul yn dweud fod yna newid yn digwydd. Mae yna rhywbeth yn digwydd yno ni, mae yna rhywbeth yn digwydd i ni. Pan mae person yn troi o geisio achub ei hunan a gweithio mwyn cyfiawnhau ei hunan, pan mae person yn troi o'i pechod a'r ffordd hunanol yna o fyw ac yn dod yn bobl o ffydd, mae yna rhywbeth yn digwydd, meddwl Paul. I ni'n cael ein uno gyda'r arglwydd Iesu Grist, a mae'r tad yn edrych arno ni ac yn ein cyfiawnhau ni. Yn union fel profodd Abraham. Credodd Abraham yn Nuw ac fe'i cyfrifwyd. Mae'n cael ei gyfrif iddo fe yn gyfiawnder. Mae'r arglwydd yn edrych arno ni, fel ydyn ni, mae'n edrych arno ni yn ein pechod ni, yn ein melltith ni, yn ein gwrthryfel ni. Ond am ein bod ni yn taflu'n hunan ar ei drigaredd am ein bod ni'n dod mewn ffydd yn ei fab annwyl mae nawr yn cyfrif cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist i ni. Nag yw hynny'n ryfeddol? A fi'n siŵr, fi'n reit hyderus chi wedi clywed hynny o'r blaen. Fi'n reit hyderus fod pawb yn y stafell yma wedi clywed y neges yn o'r blaen. A mae'n bosib iawn bod chi yn deall y neges. Mae'n gwneud synwyr i chi yn gwybod yn eich calon bod yna rhywbeth yn anghywir. A mae yna rhyw ymwybyddiaeth gennych chi o euogrwydd. A chi yn ofni beth wneud ddigwydd pan ych chi'n marw. Mae rhywbeth yno chi sydd yn gwybod bod yna farn i ddod. Ond chi heb eto credu. Chi heb eto roi'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae hynny'n ddealladwy. Mae'n greddf ni, yn instinct ni fel pobl yw i drio achub yn hun. Ni eisiau cyfiawnhau yn hun. Ni eisiau gwneud pethau sydd yn ddigon da fel bod Duw yn gallu edrych arno ni a gweud ti yn wych. Dyna ni eisiau. Ni eisiau clod, ni eisiau canmoliaeth i ni'n hunan. Ond ni methu. Ni methu. Adnod 11. Mae'n amlwg na chaiff neb ei gyfiawnhau ger bron Duw ar dir cyfraith. Oherwydd y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn gaiff fyw, eithir nid trwy ffydd yw egwyddor y gyfraith,
dweud mae hi yn hytrach y sawl sy'n cadw ei gyfynion gael fyw trwyddyn trwy. I ni eisiau cadw gyfynion y cyfraith. Ac i ni'n methu. I ni'n methu, a mae rhaid i ni sylweddoli hynny y bore yma. Mae yna rai pobl ifanc yma bore yma yn aros am canlyniadau, sori atgoffa chi. Chi wedi gwneud eich aroliadau, chi wedi gweithio'n galed, fi'n siŵr, a nawr chi'n aros i weld beth wneud ddigwydd. Ydych chi wedi gwneud digon, ydych chi mynd i gael y canlyniad chi eisiau neu'n gobeithio amdano fe. Chi ddim yn gwybod. Chi ddim yn gallu bod yn siŵr, ydych chi? Nes bod y canlyniad yn dod a bod chi'n agor ac yn gweld drostoch chi'ch hunan, mae'n elfen o ansicrwydd. Ond does yna ddim ansicrwydd fan hyn. Does yna ddim fa'r cwestiwn fan hyn. Y bydd e ddim yn sioc, neu dylse fe ddim fod yn sioc i ni ar ddydd y farn, pan ni'n gwynebu'r arglwydd a mae'n edrych ar ein bywyd ni ac yn cyhoeddi eog. Ddim yn ddigon da. Methiant. Dyna sy'n mynd i ddigwydd. Mae'r arglwydd wedi dweud hynny wrth ni'n barod. Dim rhaid aros. Dwi ddim fel predicted grade yn yr ysgol, lle wedych chi gofyn aros i weld ydy'r prediction yn mynd i ddod yn wir. Mae'r arglwydd yn dweud wrth ni beth yw'n sefyllfa ni. Dim rhaid aros i weld, ni'n gwybod e nawr. Ac eto mae'n rai pobl sydd yn benderfynol o dwyllo'i hunan. O ddweud, wel, iawn, fe di clywed beth sy'n gweud, a mae rhywbeth yno fi sydd yn gwybod bod hynny'n wir, ond fi jyst yn mynd i aros i weld. Fi'n mynd i drial yng ngorau, a gobeithio yn y diwedd bydd hynny'n ddigon. Ac eich anwch chi'r bore yma i beidio ag aros. Peidiwch aros i weld, achos ni'n gwybod beth sydd i ddod. Mae'r arglwydd yn dweud wrthyn ni'r bore yma i stopio. Stopio eich ymgais i achub eich hunan. Credwch. Credwch yn yr arglwydd Iesu Grist. Cyffeswch eich angen, dewch yn waglaw, derbyniwch bopeth ynddo fe a thrwyddo fe. Dim rhaid i chi wneud eich gorau glas a gobeithio yn y diwedd bydd yr arglwydd yn dweud da, was, da a ffyddlon. I ni gallu dweud nawr, fi ddim yn ddigon da, ond fi'n mynd i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yna gwybod yn y dydd ola bydd yr arglwydd yn fy nghroesawu i fel gwas da a ffyddlon achos mae'r arglwydd Iesu'n barod wedi bod yn was da a ffyddlon. Gwrthrych yn ffydd, ni wedi gweld canlyniad yn ffydd y newid yma, wrth i ni gael ein cyfiawnhau. Ond dyna mae'n un pwynt ola pwysig. Beth i fi wedi galw yn dyfalbarhad ffydd. Dyfalbarhad ffydd. Y pwynt yw, oedd y Galatiaid yn gwybod popeth fi wedi gweud mor belled. Ond wedi clywed am yr arglwydd Iesu Grist, croeshoeliedig. Ond nhw'n gwybod a wedi derbyn mae trwy ffydd ynddo fe yn unig, mae person yn cael ei cyfiawnhau. Ond yna, ond nhw wedi mynd ar gyfeilion. Yna, oedd rhywbeth wedi digwydd. Ond nhw wedi anghofio bod ffydd ddim jyst yn rhywbeth ar ddechrau'r bywyd Cristnogol, ond bod e'n rhywbeth ar gyfer bob eiliad o'r bywyd Cristnogol. Bod i ddyfalbarhau yn ein ffydd ni. Mae Paul yn defnyddio iaith hynod ddifrifol yn dydi yn yr adnod gyntaf o benod 3. Nid jyst y Galatiaid dwl, na fe, mae wedi cael ei sylw nhw. Y Galatiaid dwl, pwy sy'n wedi'ch reibio chwi? Chwi darluniwyd ar goed o flaen eich lyged Iesu Grist wedi groesori. Mae'n dweud bod yna rhywun wedi reibio nhw, bod yna rhywun wedi twyllo nhw, wedi darnio nhw, wedi ei brifo nhw, wedi cymryd mantes ohono nhw.
Sut? Beth sydd wedi digwydd? Wel, beth sy'n amlwg wedi digwydd yw hyn. Maen nhw wedi clywed am Iesu gwrthrych ffydd. A maen nhw wedi dechrau ei ddilyn yn gweld mae trwyddo fe'n unig i ni'n cael ein cyfiawnhau, ond yna, dyma nhw'n dechrau credu gau athrawiaeth. Dyma nhw'n dechrau credu neges ffals, neges celwyddog, efengyl arall sydd ddim yn efengyl mewn gwirionedd o gwbl. Ond nhw wedi cael eu twyllo i gredu, ie ni angen Iesu. Ac ie, ni angen cael ein cyfiawnhau ganddo fe, ond ar ôl hynny, i fi yn gallu cyfrannu at fy iachawdwriaeth. Mae'r Apostol Paul yn gweud na. Chi'n bobl ffydd. Chi'n bobl sy'n gwrando mewn ffydd. Drychwch ar adnod 2 ymlaen. Cwbl rwyf am ei wybod gennych yw hyn. Ai trwy gadw gofynion cyfraith derbyn i asoch yr ysbryd, ynteu trwy rando mewn ffydd. A ydych mor ddwl â hyn? Wedi i chwi ddechrau trwy'r ysbryd, ydych yn nawr yn ceisio pen y daeth trwy'r cnawd? Ai yn ofer cawswch brofiadau mor fawr, os gallant yn wir fod yn ofer? Beth ynteu am yr hwn sy'n cyfrannu i chwi yr ysbryd ac yn gweithio gwirthiau yn eich plith, ai ar gyfrif cadw gofynion cyfraith, ynteu ar gyfrif gwrando mewn ffydd mae'n gwneud hyn holl. Mae Paul, mae'n siarad yn chwyrn gyda nhw. Achos dwi'n bron methu credu bod nhw'n bod mor sili. Mae'n dweud, pan gethych chi'ch achub? Efe achos rhywbeth oedd yn wir amdano chi o fe, neu achos bod chi'n rhoi'ch ffydd chi yng Nghrist? Ffydd yn Crist. Pan nethoch chi gredu a nethoch chi dderbyn yr ysbryd glan? Nethoch chi dderbyn yr ysbryd achos bod chi yn wych neu achos bod Duw yn rhoi i chi trwy ffydd yn Crist? Trwy ffydd yn Crist. Mae Paul yn dweud yr gwirthiau hynny sydd wedi bod yn cymryd lle yn eich plith chi ar arwyddion hynny. Efe, ydy Duw yn gwneud hynny achos bod chi mor special ac yn gweithio mor galed ac mor ffyddlon iddo fe? Neu achos bod eich ffydd chi yng Nghrist? A yr ateb yw achos ffydd yng Nghrist. Adnod 3. Ydych mor ddwl â hyn wedi chi ddechrau drwy'r ysbryd, ydych yn nawr yn ceisio pen y daeth trwy'r cnawd. Mae Paul yn dweud chi fel person sydd ar goll, a mae rhywun wedi rhoi map i chi, a mae wedi dangos y ffordd i chi, a chi wedi dechrau dilyn y map, ac yna, canllath lawr yr hewl, chi wedi sgrwnsio fel lan a taflu i ffwrdd a gweud, na, fi'n iawn o'r pwynt yma ar ymhen yn hun, a chi mor dwp. Beth ych mor wirion. Dyw'r arglwydd ddim yn achub ni trwy ffydd, ac yna mae gweddill y daeth lan i ni. Dwi ddim yn dechrau ni off trwy ffydd, ond yna os ni'n mynd i gyrraedd y llinell derfyn, i ni'n gorfod cyrraedd yn ar ein penyn hunan. Dyw'r arglwydd ddim yn achub ni ac yn derbyn ni ac yn caru ni trwy'r arglwydd Iesu Grist ac yn rhoi popeth i ni trwy ffydd ynddo fe, ond yna, os ni eisiau cario ymlaen i fod yn Gristion, os ni eisiau cario ymlaen i fod in the good books. Ond ni eisiau cario ymlaen i fod yn dderbyniol gan Dduw. Os ni eisiau mynd i fewn i deyrnas nefoedd, mae'n rhaid i ni wneud hynny drosto ni chi. Peidiwch bod mor wirion. Peidiwch bod mor ffôl. Mae popeth yn dod trwy ffydd. Mae hyd yn oed ein gweithredoedd ni yn weithredoedd ffydd, achos ni'n gwneud nhw mewn ymateb i be mae wedi wneud, a ni'n gwneud nhw yn y nerth mae yn ei rhoi, a ni'n gwneud nhw mwyn iddo fe cael y gogoniant, a nid ni yn hunan. Mae'r Cristion yn berson ffydd, berson sy'n gwrando mewn ffydd. Ydy hynny'n wir amdano chi'r bore yma? Neu ydyn ni wedi anghofio rhywbeth o hynny? Ydyn ni yn
Mae'n llithro i'r trap yna o feddwl o yr wythnos yma, mae fy mherthynas i gyda'r arglwydd yn dibynnu arnaf fi. Yr wythnos yma, mae'n rhaid i fi fod yn Gristion da. Yr wythnos yma, mae'n rhaid i fi drio bach yn galetach, ac yna bydd Duw yn caru fi, ac yna bydd Duw yn dda i fi. Na, gras yw'r cwbl. Gras yw'r cwbl, a ni'n derbyn y cwbl trwy ffydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni Emyr i orffen. Rhif 216 yn y llyfr yma. Yn Eden, cofiaf hynny byth, bendithion gollais rif y glwyth, syrthiodd fy nghoron wyw, ond buddugoliaeth Calfari enillodd hon yn ôl i mi, mi ganaf tra fwydd byw, ffydd, dacwr fan, a dacwr pren yr hoeliwyd arno dwysog nen yn wirion yn fy lle. Y ddraig a sigwyd gan yr un, cons clwyfwyd dau, concwerodd un, a Iesu oedd e fe. Ond yn ei sefyll i ganu. Arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti felly fod y pethau hyn i gyd yn cael eu cynnig i ni, bod nhw ar gael i bob un sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gweddio bydde di yn helpu ni nawr, yn agor ein llyged, a'n clistiau, a'n calonau ni, os gweli di fod yn dda. Dad, diolch i ti. Diolch am dy ras. Ni'n gofyn bydde di gyda ni nawr, neu di barhau siarad â ni. A mynd bod ni'n gofyn, mewn ffydd, yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen.